Yakajak chini okra, chini Rajya Montri Sabhani Janajati Hamkrai Montri, takhuk okra Bikash Debbarma tongo. Moncho tongo chini o Bidhan Sabhani, Raima Valley Bidhan Sabhani adongjwk, bukhuk Nandita Debbarma, takhuk okra chini Bidhan Sabhani tai kisa adong Rampada Jamatia, Executive Member TTADC, ani phayung Rajesh Tripura. Tongo jaga chini Ganganagar, Gandacharani TTADC ni adong, ani phayung Bhumika Nanda Reang. Chini Gonda Twisani chini magistrate, tai chini hodani joto okra chakra ebong chini block ni BSC chairman no khoboi jara tongnai ebong ani bwswkang jara achukjak hodani okrarok ebong bibinno jagani jara oro tini chini kok khwnai tongnai ebong kwchal tongwibo chini kok khwnai tongnai jotono ang ani khapangni hamjakmung tai okrano khulumung yapharo. Chwng Agartala thangna nangnai, oro chini montri, chwng khwnao Sabrumo Bharat Banglani je kaisa setu, Moitri Setu, aro je integrated check post, Bangla bai chini Bharat hani baniyani bagwi je khaijakmani, abono chini Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi ji abono songchai rinai. Aboni bagwi chwng aro thangtai khwna Sabrum. Tinino chwng oroni Gandacharani abar Agartala thangna nangnai khwna aro thangna bagwi. To chwng oroni Gandachara thangnani prai 50 minute. Gandacharani abar Agartala 2.5 ghonta theke 3 ghonta nangnai speed rwi thangphano. Aboni bagwi 7ta bajikha. Ang chini je chini Tripura kok bai hinkhe chwng sago kara kok. Ei je kahini, pura Tiprasa je somaj, 19ta somaj, joto somajno chwng o Khumpuini o kahinino chwng salaio. Chwng chini achwi uchu borokni bukhuk twino khwnao, okra chakrani bukhuk twino khwnao. Chwng Gandachara achaikha thikno, chhatro jibon chwng o elaka phai maya. 9, 10 jokhon porio belai ugroponthini somosya. Ek somoyo baba rajniti khemani bagwi prai 13 bosor chwng nijini nok yakarwi chwng ekdom camp ganao bhara tongna nangkha. Bolongni borokni bagwi Jamatia hoda bolongni borokni birudde bahai andolon khaina nangkha, abo chwng jotono sai mano. Ani ayungni bwsala butharjakha bolong borok bai. Chwng bai chwng Sadin Tripura slogan othocho butharlaio chwng bai chwng. Itihas abobo chini tongo. Haini bagwi chwng Gandachara tongphano oro phai maya chwng. Tamoni bai hinkhe bolongni borokno kiri. Ang joto bad rikha. Jokhon MP wngkha 2019 ebong 18 son jokhon chini sorkar khajakkha, Biplab Deb chini prothom mukhyamantri, chwng o Dhanaram para twi phiyo bono puila. Na current, na lama, na twi, na kichu nok huk tong. Nok kichik man. Tarpore Bogorel para elaka sara Tripura rajyoni focus o phaikha. MP wngmani pore oro oneke tongo. Ang rajnoitik dol bol nirbisheshe aboni urdhwe thang sanai. Rampada babu bishesh khai bar bar ang jokhon MP wngkha, Bhumika Nanda chwng joto jokhon nirbachito wngkha, bar bar pressure rikha. Er age block chairman Potiram Tripura tongmani. Ang salsa bini nogo thangwi saka, oro chini kwchalni Jamatia hoda ebong tai o elakani borok mili ekta utsob khaio. Sorkari bhabe kichu ekta wngna dorkar. Tarpore hoyto ba a jora rokom 20-25 hajar taka kichu help khaijak khna, onek agini kok. 18 bar jehetu wng tongo, kintu sorkari bhabe wngmani hinkhe thanai 4-5 bosor wngwi se omo wng tongo. Ei je shed chwng jekhane aswk kok sai tongo, omo bo chini sarkar phaimani pore chwng alochona khlai chwng khai rikha. Ani bwkha tongo je tabuk phano khitai nok, swtwi nok, tabuk phano kom. Ang teising oro rutukmani maliya, o ayang thama thangkha. Ang aboni bagwi chwng joto alochona khai. Chwng thanaio Pranojit Singho Rai, chini tourism minister, bono twi phaikha chwng pura phunukha. Tourism department o chwng oboni ekta proposal rwma tongo je bo jaga bahai tamo khaina nangnai. Sorkari kam jehetu abo kisa somoi lamano. Ang tini oro haino hai onurodh khainai, oro duijon MP ni power kom, karon file signature khaimaya, rang budget ani aro kwrwi. Kintu Bikash da tongo, budget tongo, file signature khaimano, rang bo rwi mano. Ang bono onurodh khainai, Tribal Welfare Department. Chini chairman bo tongo, Rampada babu, je TRI, Tribal Research Institute, jodi yapri sekha hinkhe, yak rikha hinkhe, chini omono chwng onek kisu khai mano. Ang kha khaio, Bikash dano chwng jekhane jekhane twlangwi chwng request khaikha, Gandachara chini onek jaga chwng onek kisu mankha. Tribal hostel, Anando Raja, ang eto taratari manai ang nijeno biswas khaijakya. Oro ani loge onekei tongo. Kintu bo eto taratari rang sanction khai rikha samung, tender rwgwi samung suru wngdo. Abo hai onek samung ang bobai mankha je bo kok rio mane samung. Bibhinno jaga sports ni gallery. To ang kha khaio, jehetu chini hamkraini montri tongo, bobo abono taibo wansuknai. Ar Rajesh ani phayung oro tongo, TTADC ni executive, bobo ADC ni mane montri no. Borok duijon jodi initiative nakha hinkhe, oro ani bukhukjwk tongo MLA, bini kintu o rang tai aboni khomota kwrwi chwng. Chwng wngkha dabi khai mano, alochona khai mano, pressure ri mano. To Rajesh ADC theke kisa chubachu rikha hinkhe, ar Bikash da khaikha hinkhe chwng onek kisu. Jemon tower ni proshno phaikha aro. Sara Tripura rajyo 292 ta tower shortage tongma. Ang parliament o bwchai kok samani pore survey bibhinno bhabe oro SDM saheb tongo. Arindam babu ektu age ang swngkha bono, o elaka go bo jaga tower kaijaknai pura identified wngkha jaga. Karon abo parliament thangmani pore 157 ta BSNL tower Gandachara soho korok sara Tripura rajyo abo khaimani khetre ang parliament o samani tongo. To kaje oro aro 3 bochor age chwng jokhon oro ang hajir aphuru kok rimani tabuk kintu jaga identified wngkha, bibhinno jaga kam suru wngkha, oro wngnai. RD no sawi o lama no abo khairima tongo, tai kisa baki aro je bridge hai khe khaina tongmani. To ang jehetu elakani ang bisi kok bangriya, o jaga chini khub immediate ang kok sanai SDM ebong tarpore BDO bai, at least RD department theke oro duita urinal point o kachakachi VIP o moncho gana o chini khub joruri. Abo ang khub taratari khaina bagwi kok sanai, ani MLA bo tongo local aro onnanno. Ang kok phano borok ta kok tho. Chwng joto milino khainai, tabuk to sorkar bo chini ek songe hinkhe ba, taising no chwng salai ma paio. Tabuk to oro kichu birodhi ni kwrwi, ar unnoyon ni khetre chwng kebo birodh khaiya. Gandachara sob theke deprived area chwng sai mano. Oroni executive member, oroni EM tongo, oroni MLA, oroni MP, joto din tong. To chwng aboni bagwi no chwng chesta khai tongo. Hoitoba sorkari kam sohoje chwng